Kisii ya Nyamira nagende takoba kurigereria oroboti oruna korobwatia senchira yobo ikira nchinga kiro nyarako baharogo ikaimegeta senike Ndizi TV ndo nyarako batogusanga amo naye togotigana na oroboti oru togusuka mutwe bono nigo yabete omogoko omonene gochiase omutakanwa aska ogechi oru kurwa ase ekenyoro keria gia kegogi gosikia omonone ward ya kiabonyoru kubatikana na no gwesokya ku Msamaria omuya ase elieta captain Elijah Simwamu na kweneke bunyareko wako musira agwetera ase obwagachi bwenyumba omutakano uyo aska nigabwate abana batano no mo ase gatia batano mobane babwate omuchando bwobongo nigo bono abanyakenyoro kurwa asenseme yubanyarete koba wakera Msamaria ngambia mono asokweneke bunyareko wako bwate sia enkeyo na gwetenera kubwatikana no kuwagacha kwenyumba. Tukaranga mbia wetu mheshimiwa wa captain Simwamu Elijah komokonya asokwagacha nyumba senje tabwati nyumba bana limo bwati nyumba bamete nyumba yemo na abana baye babira abantu abanene bamura kogechi. Mimi nashukuru sana mnakuja kunisaidia nyumba ile tunapita kula ningi hakuna mtu ya kusaidia, lakini yule anaendelea kusaidia mimi watoto yangu iko na ugonjwa. Abwate sita lakini abana bane bawale mentally disabled igobono mbali konyara kwagacha igobono tokumwakira mbyemono asengenja nyarire gokonya umugino nyorire nyumba asa abana bae bararale na ndi gotokonyire buna intu ase village yeyo monono juntu ale konyara gasiye lakini bono ochire otokonyire oyo nyasa umutomire igobono tegenya samo konya na ndamo sesene na ndagendere gokonya na abande banga aska ogechi atasaidia, ataendelea kujenga kila mwezi atakuwa anajenga nyumba moja moja within the constituency. Pia amepromise another thing, kuna wale wanafunzi wenye walifanya mtihani wa class 8 kama walipata 350 marks next year ataweza saidia awanunulie box na a little bit of shopping ndo waende shule wasome. Pia amesema mambo ya talent, as from next year atakuwa anaangalia sana kupromote talents within the youths.